a lu ai manap rai sai. Dai ni gaw mungkan ting e chyawm masat ai kanu ni a nhtoi masat kaba bai du wa sai ga re, kanu kawa ni. Rai gaw, yawng kanu ni yawng e ngwi pyaw dik ai kanu nhtoi masat rai u ga, ngu na me, Happy Mother's Day ngu na shakram dat ai law. Dai ni mungkan ga ntsa kaw e, Karai Kasang hkyen lajang ya ai mahkyen ni hta, dai ni mayat maya law htam na me, nye a hpung shingkang hpe shadan shaleng mu, ngu na me matsun ai, dinghku de hpang ya Karai Kasang a masing kata kaw e, anhte a kawoi ngu na Ewa hpe Karai Kasang hpan lajang da ya nna, Adam yan Ewa kaw nna dai ni mayat maya law htam rai nna mungkan ntsa kaw e ya ten, anhte grai law htam hpring chyat mat wa. Sakan hku na me mungkan ntsa de shangai sa wa mung law law, sakan mi htek nga yang mungkan kaw na me lam amyu myu, ga baw amyu myu hte pru mat wa mung law law rai taw shajang ai kaw e, dai ni Karai Kasang Yehowa a chyeju hpe chye na nna, ndai kanu ni a nhtoi masat ahkying aten ladaw hta e, anhte kanu tai ni bai aru yu na lam ni hpe n-gun jaw mayu ai. Rai gaw, dai ni mungga ga baw kaw lawm ai hte maren, shi a kashu kasha ni rawt nna nang a lu ndai, ngu na me, dung let n re, kaleng nga na me, n kaw n law n re, rawt hkra rai na kanu hpe a lu ndai, nga na me shakawn shagrau kungdawn ai ga shagawp sara wa, anhte hpe myit dum shangun ai lam re. Ya dahpawt anhte kanu ni a nhtoi hta e shagrau sha-a mayu ai lam ni hte seng nna me, hpa majaw kanu nhtoi ngu na me, anhte masat dingsat galaw sa wa ra a ta, ngu gaw e, kaga nhtoi ni hta grau nna laklai dik ai hku nna me, ahkaw ahkang ga shani shagu gaw kanu hte, kanu ni hpe anhte chyawm shagrau chyawm, kanu lu ai, naw hkum ai ni nu, nga na me shaga re. Rai timung, dai ni na nhtoi hta gaw, yawng e chyawm shagrau ai nhtoi kaba langai mi re majaw, Karai Kasang gaw anhte hpe mung kaja wa nan kanu nhtoi hpe, kanu hpe shagrau na matu ra sharawng ai. Rai gaw, dai ni kanu ngu hte seng nna, Karai Kasang gaw yawng hpe kanu jaw ya nna, Karai chye na na matu, shakawn chye na matu, ra sharawng ai lam nga. Rai nna me, langai mi gaw, anhte kashu kasha ni mung, kanu a chyeju hpe chye na na manu shadan chye na matu, ra sharawng ai lam. Rai gaw, hpang jahtum hku na gaw, hpang e tinang nan kanu tai wa ai ahkying aten ladaw hta na matu, kanu nhtoi masat wa lawm ai kaw na gaw, dinghku re nde ai ni, ya hpang e dinghku de na kanu tai wa na ni a matu tau hkrau nna, dai ni hpyen lajang ya myit dum shangun ai nhtoi kaba ma re ai, ngu hpe e, n-gun chyawm la ga, ngu na ga saw mayu ai. Rai gaw, ya dai ni Karai Kasang e lata la Israela amyu masha ni gaw hpa baw nga ta nga jang, Karai Kasang gaw shi a gawng malai hku na me, dai ni kanu ni hpe dat dat ai re, kanu ngu ni hpe shagrau tawn da ngu na me shanhte dai hku na hkam la taw nga ma ai. Dai na me dai ni American mungdan masha, dai ngan e, dai ni makam woi awn ai kanu kawa langai mi hpa baw nga ta nga jang, kanu ngu ai kaw e, kadai mung kanu a shara kaw e, sa gawng malai tai na me, shara n mai la ya, n lu la ya, rai na me, mi gara shara kaw mi timung, anhte kanu tai ni gaw shang na me, shang galaw, shang ap nawng lu ai rai timung, dai kanu a shara kaw gaw kadai mung shara n mai la ya, n mai sa kaba ya, ngu ai lam hpe shi hku na me, matsing hpa hku na shaga tawn ai lam nga ai re. Dai gaw kanu kawa ni, rai na me, dai ni hpungtang hpaji rawng ai ni, ninghkring ni hku na me, hpa sawk shakawn taw na ta nga sai nga jang e, kanu ni kashu kasha shangai hkying aten ladaw hta shinggyim machyi ai wa, kaje daram, kashu kasha hpe shangai shaprat sa wa lu na matu, masha ngu ai kasha wa sa tai lu na matu, kanu wung ni, manu mana manu shabrai jaw ra ai gaw, shinggyim machyi sharang ai, dai kasha lu shangai dat hkra, rai gaw, gade daram shinggyim machyi n pyaw ta nga sai nga jang e, nra, dai ni garep nra, dai ni hkun daram hpe manat daw ya ai, magra manat daw ya daram nga na me hkam sha re, ngu tawn e, hpungtang hpaji rawng ai ni sawk shakawn ai. Dai majaw gaw ngu mayu ai gaw, dai ni kanu shara kaw nga lu na matu, kanu shara kaw shagrau hkam na matu, kashu kasha shangai shaprat sa wa ten hta, ndai zawn nna, tik hkra mi chyi na me e, dai ni manu shabrai jaw ra ai, ngu hpe e, dai ni sawk shakawn tawn ai lam rai malu ai. Dai nam dai ni mungkan ntsa gaw, grai ngan nna, manu mana laknak kaba, nga jang anhte gaw nuclear ngu ai ya na prat htam gaw grau nna, mungdan kaba ni nkau mi ndai nuclear hte seng na me shanhte, grai ngan nna me shingjawng wa, nshan dat wa, re hpe na yu taw nga, na taw nga. Rai gaw, dai wa n-gun ja dik re ni ngu yang, dai ni, dai wa n rai sa, n-gun ja dik ai gaw, shadawn shadang nga n-gun ja dik ai gaw, dai ni, anhte kanu ni a tsawra myit kaba re. Ndai mung Karai Kasang jaw ya, Karai Kasang kaw nna me jaw ya shadan dan dat ai Karai Kasang a arawng hpe shapraw sa wa na matu, kanu shara kaw shagrau tawn hkrum hkam ai re ngu hpe, dai ni, anhte hpe ning re lam nga re. Rai gaw, ya dahpawt anhte mungga ga baw gaw lawm ai hte maren, shi a kasha ni gaw rawt hkra rai nna, nang a lu ndai, nga na shagrau hkam na matu gaw, dai ni anhte kanu tai ni nan mung shagrau hkam hkra, tinang a kun hku kata, kashu kasha ni e woi awn sa wa lam hta kaja wa nan, tinang a kashu kasha ni kasi ningli la mai hkra, rai na me asak hkrun lam hta tsap na matu grai ahkyak ai, ngu hpe ma sharin ya taw nga re. Rai gaw, dai ni kanu ngu nna nkau mi, dai ni ndai shaning na, shaning 2026 kaw na, kanu nhtoi masat hta n lu lawm mat ai nga re, nkau mi wa makang mat ai. Rai na me, dai ni nkau mi gaw asak kaba na me nawku jawng kaw n lu du, kanu nhtoi re law nga na me, komiti kanu kawa ni hku na me shagrau ai, rai na me, ngai hte ngai mung shagrau hkat ai shara hkan e, n lu sat du re mung nga shang na re, hpa mi nga timung, tinang hpe kanu shara hta shagrau tawn ai Karai Kasang a chyeju hpe grai chye na hkra, rai na matut na me asak hkrun lam hta gaw gap sa wa na grai ahkyak ai. Rai gaw, ya dahpawt matut na n-gun chyawm la ga ngu nna tsun mayu ai lam langai mi gaw, anhte Npawt Nhpang laika daw ba 27 kaw lawm ai, ndai lam hpe hti mat wa ahkying aten ladaw hta, gade a asak hkrung na hkrun lam hpe anhte hpe sharin ya ta nga jang, Isak hte Rebeka kun hku kata na kasha Esau hte Yaku a lam anhte dai kaw mu mada. Rai gaw, dai ni anhte kanu tai ai ni, tinang a kashu kasha ni a ntsa hta e grai rap rap ra ra rai nna, tinang a kashu kasha ni hpe woi sinlum woi lakawn ra lam hpe e, dai ni dahpawt anhte kanu nhtoi ten hta sharin ya taw nga. Rai gaw, ndai yan gaw, anhte yawng na taw nga, Isak ma gaw Esau hpe grai ra ai. Rebeka rai sa nga jang, kasha Yaku hpe grai ra ai. Ndai zawn na, marun lu ai yan wa, langai mi gaw kawa wa gaw kahpu ba wa hpe ra, kanu rai sa nga jang gaw, Yaku manaw manau hpe ra. Rai gaw, ndai zawn na me tsawra myit wa, ginhka ginrang rai na me e, dai hku dum nta kata kaw woi lakawn ai lam hta ning re ai majaw, dai ni shan na wa asak hkrung ai hkrun lam hpe matut nna anhte yu mat wa shaloi, dai ni gaw kanu ni a nhtoi re ai majaw, kanu hte seng ai lam hpa n-gun jaw mayu ai. Rai gaw, Rebeka, Isak wa, dai ni kasha hpe shaman chyeju jaw da na, myi mung n greng wa sai, nga na me tsun ai hkying aten ladaw hta e, Isak wa gaw grai mu dik ai, ashan shi bai shadu wa na shaman chyeju wa la rit, nga ai shaloi, makau gaw kadai tung taw nga ta nga jang e, madu wa gaw myi n kreng mat wa, makau gaw tung ai gaw, Yaku hpe hkrai tsawra Rebeka, kalang lata rawt ngoi kasha Yaku e wa tsun ai, nwa gaw hpu ba hpe dai ni shaman chyeju jaw na matu, grai nan mu dik ai, shan samai wa mi wa shadu wa na shaman chyeju wa la rit nga taw nga sai. Dai majaw gaw, nhpu wa nam de ndan hpai rai na nam rai sa kap nga hkying aten ladaw hta, nang nta gaw rem da bai nam, grai tsawm ai, hpum ai, rim la sat la rai na nu ai, wa ya rit nu, prat tup nwa hpa baw ra ai, kaning nga ai, namta ra ai, ya ta ra ai ngu nu chye, dai majaw nu shadu jaw na nga. Dan e ten hta e Yaku gaw tsun ai, e, nu gaw aba hte n bung ai lu yawng a, shi gaw shangai wa kaw na amun galu rai na me shangai wa, dan e majaw shi hte ngai hte gaw n bung ai ngu n rai da. Nhpu a palawng hpun rai na me lata de du de, nhpu mahkyu wa re nga shi gap la wa na, anhte chyawm sat sha sha re, amun e du gaw lata gaw pat rai na me, shaman chyeju wa la u nga. N mai byin hten nu ai, nye ngai gaw nsen ma n bung ai gaw ngu hpa n ra, lama n wa rai na me, dagam wa sai nga jang e mu, nu gaw dagam hkra u ga, nga na, Yaku wa hpe dai hku na me shi hku na, n re hku na, n-gun jaw na me, gaja wa Yaku mung kanu ngu hte rau, kawa kaw kanu shadu tawn e ndai shan samai la wa nna, kawa kaw kalang lata wa masu na la kau dat sai. Rai gaw, kawa mung jaw na ngu re nga gaw, nsen e madat yung gaw, dai ni Yaku, masawp yung gaw Esaw, rai gaw, ga sadi jaw kau sai rai nga, kalang lata dai hku na me jaw kau dat ai. Rai gaw, jaw kau dat ai ten hta, ndai Yaku wa hpa rai ra ta? Kahpu a hpyen hpe hkrit nna nta grai pyaw ai kanu kawa kun hku dum nta kaw nna, dai ni kanu na kayung Laban wa nga kahtawng de hprawng hkawm mat wa ra nna, dai gaw, shaning gade ning wa na mat ta nga jang, 7 ning wa na mat ai hpang e she, nang tinang a dum nta de lup dai hpang de bai nhtang wa re mabyin lam ni, dai gaw lawm ai. Dai gaw kanu kawa ni dahpawt ngu mayu ai gaw, n rai taw nga, kanu tai ai jan wa ginhka na me, dai ni kasha hpe e, garan ginhka la na me, dai ni woi lakawn dan re wa na mahtai dan la wa, grai tsawra kasha hte shaning 7 ning hka mat ai. Yaku wa mung kanu yup rawt wa hte rau nu nga na shaga ahkang lu taw nga gaw 7 ning n lu mat ai. Katsa Laban wa hpang de wa sa hprawng nga ra mat ai madang nga ai re. Dai majaw dahpawt hpang jahtum hku nna, anhte kanu tai ni yawng a ntsa, kashu kasha ni a ntsa gaw, grai nga na lam me lachyen lahka n nga sha, grai nan rap ra dik ai hku nna, asak hkrun lam hta woi awn sa wa na, woi awn kanu shara kaw nga na me woi lakawn sa wa na grai ahkyak ai. Rai gaw, Chyum laika hta Rebeka ngu gaw mahkam hkam ai wa ngu mying lachyum nga, Yaku rai sa nga jang, masu sha wa ngu gaw, gaja wa mau na zawn re gaw, mying hte hkrak, Rebeka mung n rai taw hku na mahkam woi hkam ai. Yaku rai sa nga jang mung, kahpu shara kaw rai nga na, nsen gaw shi nsen rai taw nga tim, masu na me e shaman chyeju wa la, amying a lachyum hte hkrak, dai hku na me kanawt mat wa re lam nga. Rai nna, anhte kanu kawa tai ni hpang jahtum hta e, kasha hpe e, dai ni kasha ngai mi e nga, kasha hkrai nga taw nga gaw, kanu ngu na jan hpa baw nga ta? Ma nu yan wa hpe nang kadai hpe grau tsawra nga jang, kasha gaw nu hpe grau tsawra ai nga. Rai gaw, ya gade nna kawa bai, kasha hte shan wa hkrai nga gaw, ma wa hpe, nu yan wa hpe, kadai hpe nang grau tsawra ngu, kasha bai nga gaw, kanu n lawm taw nga gaw, dai nga yang, wa hpe grau hpe tsawra taw nga. Ndai zawn re lam ni mahkra gaw, anhte kanu kawa tai ni shawng masu dan chye, woi masu ai sharin, masu ai hpan sharin ya majaw, Anhte kashu kasha ni mung dai hku nna masu chye wa re lam ni mahkra gaw, dai ni ahkyak ai gaw kanu shara gaw nga ni, anhte nhpaw ga, kanu pung jaw yang, kasha pung jaw ai nga, anhte rem ai u ni hpe ga shadawn jaw na mung, anhte hpe shadum ai lam nga, dai majaw tahpawt, Karai Kasang a mungga hte rau, anhte kanu tai ni, lahkam htawt shagu, shaga tsun ai shagu, Karai Kasang ra sharawng ai lam hte e, kanu shara kaw matut na, anhte hkawm sa ga, ngu nang gun jaw ai hte, ga baw hta lawm ai hte maren, shaloi rai jang, tinang a kasha ni rawt hkra grai kabu nna, rawt hkra rai nna, kanu hpe shaman ai, shaman chyeju lu ai kanu, shaman chyeju jaw ai kanu rai ndai ngu na rawt shakawn shagrau kungdawn ai lam hta e, ndai mungga hte maren, dai kanu shara hta tsap ai ni dik wa lu na re, ngu nna ya tahpawt, kanu ni a nhtoi masat ahkying aten ladaw hta, ndai mungga ndai hte mi hte n-gun jaw let, hpungdim tawn da hku rai sai, kanu ni yawng hkam ja nga mu ga law. Amen. Grai chyeju kaba sai law. Amen. Grai chyeju kaba sai law. Sara kaba hte nta masha yawng a ntsa, Karai Kasang kaw na gaw htum ai shaman chyeju hkam la u ga law. Amen. Amen. Grai chyeju kaba sai law. Amen. Amen. Grai chyeju kaba sai law. Amen. Amen. Grai chyeju kaba sai law.